بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду, махкошка, Дала вай Ӏибадаташ, вай диканаш Дала шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла, Дала барт беш, ийман чохь вовшах уьйр еш, вовшах дезаш долуш Дала латтадойла вай. Бакъалла а Дала, субхьанаху ва таӀала, адама кху дуьнен тӀехь ша зуьйр ду аьлла-кх. Даим адама зуьйш ду Дала. Цхьаволчунна дика могашалла ло Дала. Цхьаволчунна цамгар ло, цхьаволчунна бахам ло, важа къе вуьту. И дерриге Делан хьикмат ду. Далла дика хаьа, хьан хьал гуш верг Дела ву. Хьо мел чӀогӀа баланехь валахь, Далла гуш ма ду иза. Далла хезаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, Дала элира аьлла: хийла адам ду, ша могашалла ло цунна, и могашалла елча цунна ийман гӀоле хир долу дера. Хийла адаманна бахам ло ша, и бахам белча, цунна ийман толур долу дера. Ша къе вича, ийман галдер долу дера цунна. Хийла адаманна къел ло ша, ша цунна бахам беллехьара, ийман галдер долу дера цунна, къе вича ша. Цундела хӀора хӀуманна Делан хьикмат ду. Дала чӀагӀдеш Къуръан чохь, чӀагӀдеш: «ولنبلونكم», оха шу зуьйр дан ма ду, «بشيء من الخوف», кхерам боуьйтуш, «والجوع», мацалла йоуьйтуш, «ونقص من الأموال والأنفس والثمرات», даьхни эшуьйтуш, стоьмаш хӀаллакьхуьлуьйтуш, догӀмаш долуьйтуш, доьзалш болуьйтуш, дай-наной балар, йиша-ваша, безаш баларца массо а агӀор Дала зуьйр ду аьлла. Цхьаъ диканца зуьй, важа вонца зуьй. ХӀунда аьлча хьайна Дала дика дича, ахь хӀун до хьожуш? Дала могашалла елла хьуна, ахь хӀун до оцу могашаллехь? Мича агӀора хьовзош ву хьо и могашалла? Ламазе вогӀий хьо? Ва дика белхаш бой ахь, ламаз дой ахь, марха кхобий ахь? Нахе гӀуллакхе хьожий хьо, юкъара гӀуллакхана хьаьдда лелаш вуй хьо? Мича агӀор хьовзош ю хьайн могашалла? Хьуна ца хаьа, Дала хьайн зуьйш вуй оцу могашаллица. Цхьаверг даьхница зуьй, дуккха бахам ло, цо хӀун до хьожуш? Цо мича агӀор хьовзадо хьожуш? Аманат делла, тешам белла, хьаделла долу даьхни Делан долахь ду дерриге хӀума. Хьо векал вина ву и даьхни Дала бохучу агӀор дӀахьовзадан. Хьо хьарам агӀор хьовзош валахь, Делан хьакъ, нехан хьакъ дӀалуш вацахь, нахана оьшучохь вацахь, юкъара гӀуллакхана а вацахь, гергарчарна а вацахь, доттагӀчунна а вацахь, хьайна чохь сацийна хьо и валахь, хьо шукур деш, Дала бохучу агӀор дӀахьовзош вац иза. Цундела Дала Къуръан чохь боху: «ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون». Оха шу зуьй, боху Дала, диканций зуьй, дика лой шуна. Вонций лу, вон хӀума доуьйту шуьга. Оьрсийн маттахь испытать веш ву цо. Питана деш иза хьо, галволу ца волу хьожуш, ахь хӀун до хьожуш зуьйш ву хьо. Цул тӀаьхьа тхоьга доьрзур долуш ду, боху Дала. Дала дезаш ду, тхоьга доьрзур ду бохург ду, Дала хьоьга жоп доьхур ду оцу хӀуманах лаьцна. ХӀунда аьлча уггар хала зер хӀун ду боху Ӏелам наха? Зер уггар хала дерг хӀун ду? Цамгар кхаьчча, собаре хила делира тхо. Къел кхаьчча, собаре хила делира тхо, амма могашалла елча, аьтто беача, бахам хилча, собар ца дала делира тхоьга. Цундела и хала ду боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дийцарш дийцина вайна хьалха дӀадахана умматех, Дала зуьйш хилар адам, Дала хьо хам беш валахь, шукур деш валахь, дикаллехь сов воккхуш хилар, беркатехь сов воккхуш хилар. Пайхамар дийцина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن ثلاثة في بني إسرائيل أبرص وأقرع وأكمه». Хьалха дӀадахана долу тайпа умматехь, Бану Исраил тайпанаха цхьа кхо стаг хилла. Кхо адам. Цхьаъ барс цамгар еш хилла, дилха дахкалуш, чӀор дахкалуш. Важа коьрта тӀехь меш ца йолуш хилла. КхоалгӀаниг бӀаьрзе хилла, са гуш ца хилла. И кхо адама оцу заманахь хилла, хӀоранне и шегара и цамгар дӀаяла лууш хилла царна. ТӀаккха Далла, субхьанаху ва таӀала, и кхо адам зен лиъна-кх, цара хӀун до хьожуш. فبعث إليهم ملكا فأتى الأبرص فقال: أي شيء أحب إليك؟ Дала малик дохуьйту тӀаккха оцу кхаа адаме, адамийн суьртахь. ХӀунда аьлча маликаша муьлхха сурте довлуш ду уьш. Адамийн суьртахьа малик дахийтина уьш зен. И малик дахча, и барс цамгар йолу, и дилха дахкалуш, цӀока яхкалуш, дилха, цунна тӀе а дахана аьлла-кх цо: «ХӀокху дуьнен тӀехь хьуна уггар дукха деза хӀума хӀун ду?» Цо олу: «لون حسن وجلد حسن», шена хаза дилха дезар-кх, шена хаза чӀор дезар-кх, хӀара шегахь бош болу бала, нах шех кхаьрча долу хӀума дӀадала лаьара шена. فمسحه. Ткъа оцу малико тӀе куьг хьокхий, цуьнгахь долу лазар дӀадолу-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, баккъалла дийцина, цӀена Бухари, Муслим чу хьадис ду иза. Цунна тӀе куьг хьокхий, и лазар дӀадолу цуьнгара. Цул тӀаьхьа олу оцу малико цуьнга: «أي مال أحب إليك؟ ХӀокху дуьнен тӀехь хьуна уггар дукха дезаш долу даьхни хӀун ду хьуна?» Цо олу: «إبل», аьмкалш езара шена. Оцу малико цунна яхка йоьллуш йолу аьмкал, и аьмкал лой цунна, Дала беркат дойла хьуна хӀокху аьмкалехь олий, дӀадоьду иза. Цул тӀаьхьа и коьрта тӀехь чӀор дахкалуш, меш ца йолчунна тӀе а гӀой олу: «أي شيء أحب إليك؟ ХӀокху дуьнен чохь уггар дукха хӀун дезара хьуна?» аьлча, цо олу: «Шена коьрта тӀехь хаза чӀор дезара, шена коьрта тӀехь йолуш хаза меш езара шена, хӀара нах шех кхаьрча болу шегара бала, лазар дӀадала лаьара шена». فمسحه فبرئ منه. Ткъа оцу малико цунна коьрта куьг хьокхий, хаза чӀор хуьлу цунна, хаза меш хуьлу цунна. «فأي مال أحب إليك؟» Цунна хаттар дира, даьхнех хӀун деза хьуна аьлча, цо олу: «بقرا». Байнаш деза шена олу-кх. Цунна бахка болуш болу етт ло цо, Дала беркат дойла хьуна аьлла, и малик дӀадоьду цигара. Юха и кхоалгӀаниг волче, бӀаьрзе волче, тӀе а доьдий, олу цуьнга: «Хьуна хӀокху дуьнен чохь уггар дукха дезарг хӀун дара хьуна?» аьлча, цо олу: «Шена Дала шен бӀаьрса юхадала лаьара-кх, нах ган лаьара-кх шена, хӀара дуьне ган лаьара-кх шена». Цунна бӀаьргаш тӀе куьг хьокхий, цунна са хьадогӀу юха. Даьхнех хӀун дезара хьуна аьлча, шена уьстагӀий дезара олу цо. УьстагӀий дезара шена, жа дезара шена. Цунна бахка болуш болу уьстагӀ лой, Дала беркат дойла хьуна аьлла, и малик дӀадоьду. Цхьа хан яьлча, шортта хан яьлча, и эмкалш дуьххьара и барс, и дилха дахкалуш волчунна эмкалш деби, дукха-дукха эмкалш даьхни гулло цунна. Важа байнаш долчунна дукха бажа хуьлу. Оцу уьстагӀий долу дукха жанаш хуьлу-кх. И кхоъ тоьлла нахана юккъехь цӀе йоккхуш, тоьлла могушалла йолуш, тоьлла даьхни долуш кхо адам дӀахӀутту уьш. Цхьа зама яьлча и малик юха и хьалха ша хилла долу суртехь догӀу. Дуьххьара и барс цамгар йолу, дилха дахкалуш дерг, эмкалш хьаэцнарг, цунна тӀе а гӀой олу цо: «رجل مسكين وابن سبيل». Къетаг ву-кх ша. Къетаг ву ша, миска ву ша, некъахо ву ша. «قد انقطعت بي الحبال». Массо а некъаш, шен цӀа кхача некъаш дӀачӀагӀбелла шена. Карара хӀума дӀадаьлла шегара. Тахана ша цӀа кхачалур волуш вац. Делаций бен, хьоьций бен. Дала гӀо ца дехь, цул тӀаьхьа ахь гӀо ца дахь, ша цӀа кхачалур волуш вац. أسألك بالذي أعطاك لونا حسنا وجلدا حسنا بعيرا. Ас доьху хьоьга Делан дуьхьа, Делан дуьхьа цхьа Ӏаьмкал лохьа, ма дукха Ӏаьмкалш ю хьан. Цхьа Ӏаьмкал лохьа шена, и цхьа Ӏаьмкалца цӀа кхачалур вара ша. Аьлча, оцу стага олу, ша Дала деллачун шукур ца деш. ХӀан-хӀа, олу цо, الحقوق كثيرة, хьакъаш дукха ду, дӀадала дезаш меттигаш дукха ю, яллур яц шега хьоьга. Оцу малико олу цунна тӀаккха: шена хьо вевзаш санна ма хета шена. Хьо хьалха вацара, барс цамгар йолуш, дилха дахкалуш, чкъор дахкалуш, нах ваьхьа кхарда а кхаьрдаш. Хьо къе вацара, карахь хӀумма а йоцуш, Дала хьайна хӀоккхул деллача шукур хӀунда ца до хьо аьлча, хӀан-хӀа, хӀара даьхни дегара ирс эцна дисина ду шена аьлла-кх цо. Шукур ца дина цо. ТӀаккха оцу малико олу цунна: хьо харц луьйш валахь, хьал хилла волчу хьоле Дала верза войла хьо, аьлла, и малик дӀадоьду цигара. Цул тӀаьхьа коьртехь и меш ца йолчунна тӀе а гӀой олу: миска стаг ву, некъахо ву ша, тахана дерриге карара хӀума дӀадаьлла, цхьа етт лахьара ахь шена. Эцу еттаца цӀа кхачалур вара ша, аьлла, цо олу: الحقوق كثيرة, хьакъаш дукха ду, хьуна балла етт бац шегахь. Ва шорта ма ду хьан уьш, аьлча, дӀахьовзо дезаш меттигаш дукха ю. ТӀаккха оцу малико олу: ва шена хьо хьалха вевзаш санна ма хета шена хьо. Хьалха вацара хьо коьртехь меш ца йолуш, коьрта тӀера чкъор дахкаделла, карахь сом доцуш, Дала хьайна аьтто бина. Ло шена аьлча, хӀан-хӀа, дайшкара ирс эцна дисина ду шена хӀара даьхни. Дала йиш яц шен аьлла. Оцу малико: Дала, нагахь санна хьо харц луьйш валахь, хьал хилла волчу хьоле верза войла аьлла, дӀагӀо и цигара. И бӀаьрзе хилла волчунна тӀе а гӀой олу цо: миска стаг ву ша, некъахо ву, карара хӀума дӀадаьлла, цхьа уьстагӀ лахьара ахь шена. Ахь и беллача цӀа кхачалур волуш вара ша. Тахана ма дукха ду хьан уьстагӀий аьлча, оцу бӀаьрзе хиллачо олу: бакъ ду, олу цо, Дала хьан делла шена хӀара бӀаьрса. Цхьана хенахь бӀаьрзе вара ша, адам ца гуш, дуьне ца гуш, дӀаса ца вахалуш. Дала хӀара бӀаьрса юхаделла шена. Къе вара ша, Дала хӀара дерриге жа делла шена. Хьайн луъург хьаэцалахь шен даьхнех, хьайн луъург Ӏада а диталахь. ВаллахӀи, Делах дуй бу ша, ахь хьаэцчунна ахь хӀунда эцна аьлла даг чу хӀума догӀур ма дац шен. Далла шукур деш ву и ша Дала шена деллачунна. ТӀаккха оцу малико олу: Ӏаддита хьайн даьхни. Ша даьхни дезаш арадаьлла дацара ша, Дала шу кхо адам зе даийтина малик дара ша. Оцу хьан шина накъостан Дела оьгӀаз ваха хьуна, хьал хилла волчу хьоле верзавар ву хьуна, хьуна Дела реза хила хьуна, хьан даьхни сов а дер ду хьуна аьлла, и малик дӀадоьду. Цул тӀаьхьа кхечу дийцаршкахь олу, и ши стаг хьал хилла волчу хьоле ма вирзира и шиъ. И бӀаьрзе волчунна могушалла, бӀаьрса ма тоделира цунна, цунна даьхни ма кхиира, Дала беркат ма дира цунна. Иштта, хӀокху дуьнен чохь долу хьал иштта ду, хьо шукур деш вацахь, хьан Дала хьайна деллачунна. Со шукур деш ву бахарх товш дац, ахь белхаций гойтуш дацахь иза. Ва хьайн могушалла дикачу агӀор хьовзош вацахь, хьайн даьхни дикачу агӀор хьовзош вацахь, бала боцуш Ӏад Ӏаш валахь, Дала ша дӀадаккхар ду боху Къуръан чохь Дала ма-аллара: «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна Дала, во, ша шуна делларг шу шукур деш далахь, цунна хам беш далахь, и Делера дуй хууш далахь, кхин дикаллехь, ниӀматехь сов догӀур ма ду шу. «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Амма аша керстаналла дахь, и ниӀмат шуна Делера дуй ца хаахь, ша бохучу агӀор аша и лела а ца дахь, шен Ӏазап вуно чӀогӀа ду боху Дала. Дала субхьанаху ва таӀала шукур дан, хам бан, ийман, тавфикъ, собар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.